Ki drwa de nou epouz lor nou? Leprofet dir ki to donn li manze, to donn li vetman, to pa frap li dan so vizaz, to napa koz bann move parol avek li, ni to res lwin avek li. Nou kone dan Lislam, kan ena diskision, inshallah, apre nou koz lor bann problem ant misie madam, kouma, ki bann step ki Lislam inn montre, parmi ladan, bann gro problem, pa bann ti problem. Parmi ladan, ena seki misie la, li pa dormi dan mem lili avek sa madam la. Alor, Leprofet dir koumsa, fale pa ki, si toutfwa ariv sa, fale, si li pa pe dormi dan mem lili avek madam la, me selman li res dan lakaz la, misie la. Li pa non dir, mo gagn problem avek li, mo pa pou dormi dan lili, mem pa, li pa mem res dan lakaz la, misie la res andeor. Sa non. Sa, kouma Leprofet pe dir isi, bann kiksoz ki fale pa li fer, li pa frap madam la dan so vizaz, li pa koz bann move parol avek li, ni li elwagn li dan lakaz. Vedir li kit lakaz, li ale. Sa, li pa gagn drwa. Donk, vedir nou konpran ki li bizin depans lor bann kiksoz, bann nesesite de sa tifi la, so demer, so vetman, so nouritir, so medikaman, sa se devwar de sa misie la. Li inportan pou fer resortir ki, seki mem sa tifi la, li travay, so lapey, gro lapey li ena, e garson la, so lapey kapav mwins, me lapey la res pou sa tifi la. Li pena pou depans lor komision lakaz, non. Natirelman, enn madam li pou fer li, parski kan li pe viv avek so misie, par bonte li pou fer li. Me pa so devwar sa, ni enn obligasion lor li sa. Natirelman, li pou ede li, tifi la. Si li pe travay, li pe gagn bon lapey, li pe plis ki so misie, li pou ede li. Me selman pa so devwar sa. Se garson la ki depans dan lakaz. Si pa kouran, delo, si pa manze, bwar, linz, bann nesesite de baz, sa se devwar de sa garson la. Lapey tifi la, sa res pou li, li fer sa ki li anvi avek li. Natirelman, li pa pou al dezobeir Allah avek so lapey, me se drwa de sa tifi la sa, li gete sa pou li sa. Donk sa, nou bien konpran. Me sa se bann kiksoz materyel. Mo panse ki, an zeneral, enn dimoun, kan li pe al marye, li bizin get bien. Parski Leprofet dir avek bann zenn, "O bann zenn, selwi ki ena kapasite parmi zot, ki li marye." Donk, selwi ki ena kapasite, selwi ki pena kapasite, li pa al pran responsabilite, apre, bann basic ki li bizin depanse lor sa tifi la, li pa pe kapav. Non, donk, enn zenn, kan li pe al marye, li bizin prepar li bien. Li marye, li ena kapasite fizik e osi finansier, tre inportan, pou li kapav get sa tifi la. Donk, li pa prese. Azordi, nou gagn bann zenn, li pankor koumans travay, li fini tom amoure, li pe al pran tifi, kouma li pou al viv aster, li pa sa. Apar ki, kouma dir, so paran inn dakor pou, kouma dir, pou siport li. Me sinon, enn garson, li bizin kalkil bien, ena responsabilite dan pran enn madam, li bizin kapav desarz sa responsabilite la. Me sa bann kiksoz materyel la, ou kapav trouve ena boukou madam, so misie donn li linz, zoli linz, bizou, manze, bwar. Me malgre sa, li pa happy. Kifer? Sa lot aspe, ot ki materyel, se laspe emosionel ki tre, tre inportan dan enn koup. E sa, se drwa de sa madam la pou ki nou viv avek li an bien, ki li santi li happy. Parski nou tir sa tifi la dan so lakaz, kot li ti dan, nou kone kouma mama, papa ete. Kouma enn mama, enn papa, kouma zot get zot zanfan, sirtou enn tifi, bann frer ki ena tifi, kouma zot kontan zot tifi. Aster, ou tifi pe sot dan ou lakaz, pe ale. Li pe al dan enn lakaz, kitfwa li pe al dan enn sato, me selman laba pou li al gagn bann maltrete. Li pa pou erez. Mem ki li pou dan enn sato, li pou ena meyer linz, meyer bizou, me sa garson la pa pe konn, lakoz sa, hadith fer mansion konsernan bann wali, bann ki ena tifi dan zot lame, bann papa, tou bann ki responsab de bann fi. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Kan enn kelkenn vini ki ena din e ki ena bon akhlaq, pena nanye avek din. Malgre ki din, li form parti, akhlaq, li form parti dan din, pena dout. Me Leprofet, li fer resortir, kan enn kelkenn vini, ena din, ena bon akhlaq, vinn demann lame de zot tifi, alor marye sa bann tifi la. Vedir, akhlaq tre inportan. Donk, azordi, nou pou trouv petet boukou bann madam, zot kapav, zot misie bien posede, me selman par lefe ki sa misie la, li pa'nn konpran sa laspe emosionel la, li bles santiman sa madam la, oubien li pa donn latansion. Alor, enn madam so natir sa, li kontan ki pran li kont. Li kontan sa afeksion. Enn madam so natir sa, li kontan. Nou, misie, nou rid. Sa, parski nou bizin travay andeor lakaz, nou. Nou bizin travay andeor lakaz, nou ena pou fer fas avek lavi. An zeneral, se misie ki travay. Lavi andeor, li difisil. Allah inn kre nou enn lot natir. Nou pa emosionel kouma madam. Me madam, li plis emosionel. Alor, li bizin plis sa lafeksion la. Alor, sa misie la, parfwa, li pa konpran sa natir de sa madam la. Li donn li tou zafer, seki to bizin, donn li kas tou, tou zafer donn an abondans. Me sa misie la, li pa'nn konpran ki sa madam la, li pe atann de sa misie la, sa lafeksion ki li bizin la. Sa lamour la, li pa pe gagn sa depi so la. Koumsa Allah Taala, dan Koran, kan li koz konsernan maryaz, Allah Taala dir, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Parmi bann sign d'Allah, seki li finn kre depi zot mem, vedir depi Allah inn kre Hawa depi Adam, Allah inn kre depi noumem bann om, bann epouz. "Litaskunu ilayha", afin ki zot viv an armoni avek sa bann madam la, "wa ja'ala baynakum mawadda". Li met ant zot mawadda, lamour, wa rahma, e lakonpasion. Donk, sa de kitsoz la dan sa verse la pe montre nou, se enn kitsoz lor lekel lavi konzigal, relasion misie madam, li baz lor la sa. Sa lamour, sa mawadda, lamour. E dayer, parmi Allah so bann atribi, Al-Wadud, selwi ki kontan so serviter. Allah, li manifeste so lamour pou so bann serviter par ver so faver, par so rahmat ki li fer lor so bann serviter. E sa lamour la, bizin ena sa dan enn koup, mawadda wa rahma e konpasion enn a lot. Allah Taala dir, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Viv avek sa bann madam la an bonte. Get, mo pou lir literalman bann parol de Imam Ibn Kathir. Zoli parol kan li explik sa verse kot Allah pe dir, "Ashiruhunna bil ma'ruf." Viv avek sa bann madam la an bonte. Get ki Imam Ibn Kathir dir, "Tayyibu aqwalakum lahunn." Anbelir zot bann parol pou zot bann madam. Tayyibu, fer zot parol vinn bon. Bien souvan nou misie, kouma nou dir, nou rid. Kifer to'nn tarde pou fer sa manze la, hein? To pa kone mo pou sot travay. Nou enn tipe ena sa kalite la, nou defo sa, hein? Nou bizin aksepte. Nou ena sa manier la. Alor, get ki Imam Ibn Kathir pe dir, "Tayyibu aqwalakum lahunn." Fer, koz bon parol avek sa bann madam la. "Hassinu af'alakum." Anbelir zot aksion dan fason ki nou azir avek sa madam la. "Wa hay'atikum bihasbi qudratikum." E zot laparans, hay'atikum. Par exanp, nou kontan kan nou trouv nou madam zoli. Nou rant lakaz, nou madam inn bien abiye. E koumsa bann sahabiya ti pe viv. Nou konn sa sahabiya la, Umm Sulaim. Get sa bann madam la, hein? Zot pa ti al fer bel, bel ledikasion sikolozi, se pa ki ete zot, hein? Me selman Allah inn donn zot lintelizans, zot iman, fer zot gagn klervwayans. Sa madam Umm Sulaim, letan so zanfan mor, so misie inn al travay, Abu Talha inn al travay. So zanfan mor, ti bebe, ti malad. Li dir avek so bann boparan, "Les, pa dir Abu Talha nanye, mo misie pa dir li nanye, mo pou mem, mo pou dir li ki'nn arive." Sa madam la, li dir, li rakont sa evennman la, li dir, "Mo finn anbelir mwa plis ki mo abitie anbelir mwa." Vedir, li abitie anbelir li toulezour pou li resevwar so misie. Subhanallah. Get kouma sa bann madam la ti protez zot misie kont zina, kont regar andeor lakaz. Madam la dir, "Sa zour la, mo finn anbelir mwa plis." Savedir toulezour li abitie anbelir li pou so misie, li get kouma li resevwar so misie. Sa zour la, so misie finn vini, inn anbelir li plis. Natirelman, misie la inn trouv so madam, li'nn gagn dezir. Li'nn donn li manze, bwar. Misie la inn gagn dezir pou so madam, li finn akonplir, satisfer so dezir. Lerla madam la dir li koumsa. Ki dir li? Li dir, "Be si, koumadir bann vwazin, nou pran bann bartann avek bann vwazin." Dan sa sans la, nou pran bann bartann avek bann vwazin. E bann la pe rod sa bann bartann la, bizin retourne. Misie la dir, "Wi, bizin retourne." Li dir li, "Be pran pasians konsernan to zanfan." Vedir, Allah inn donn twa enn zanfan, Allah inn repran li. Subhanallah, get lintelizans de sa madam la. E pou montre ki madam la ti pe anbelir li pou so misie, e get dan sa verse, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf", viv an bonte avek sa bann madam la, li form parti ladan ki nou misie. E nou, nou kone kouma nou finn dir. Nou kontan ki nou madam anbelir li pou nou, me zot osi parey, sa madam la osi parey. Li kontan trouv nou zoli, prop, zoli vetman. Madam la osi ena legou, ena lestetik. Sirtou madam. Okontrer, nou, nou ena mwins dan nou sa. Alor sa, bann kiksoz ki bizin pran an prekosion, fason ki nou koz ar nou madam. Dir li bon parol. Ena enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn dimoun li kontan so frer, li dir so frer, inform li ki li kontan li. Me to madam, toulezour to viv avek li, to pa dir li to kontan li? To bizin dir li. Li lav to linz toulezour, li kwi to manze toulezour. Kan to malad, li get twa, li get to zanfan. Me zame to dir li to kontan li, to bizin dir li. Alor, tousala, li form parti dan ashiruhunna bil ma'ruf. Osi, Imam Ibn Kathir, li kontign explik sa, sa verse la, li dir, kouma Allah Taala finn dir, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." Allah dir, parey kouma bann misie ena drwa lor bann madam, bann madam osi parey ena drwa lor bann misie. Li dir, be parey, koumsamem, nou kontan ki madam la anbelir li pou nou, be li osi parey, li ena drwa ki nou anbelir nou, nou gard nou zoli pou sa madam la. Ti ena enn sahabiya, mo bliye so nom ankor, Ummu Salama, si mo pa fer erer, oubien Abu Darda so madam, mo bliye so nom. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn vinn lakaz kot sa sahabi la, so madam, Abu Darda pa ti la, pa ti dan lakaz, sahabi la pa ti dan lakaz. Li finn trouv madam de petet, e sa bann savan dir koumsa, li petet, li posib ki sa hadith la, se avan ki lalwa hijab desann. Leprofet inn vinn kot sa sahabi la, li pa ti la, so madam ki ti lakaz, li trouv sa madam la, so vetman, kouma dir, kas-kase, li pa pe pran li kont madam la. So ler ki li ti lakaz, kouma dir, li enn madam, kouma dir, pa pe pran li mem kont. Li dir li, "Be ki'nn ariv twa?" Plito se pa Leprofet ki al kot sa madam la, enn lot sahabi. Enn lot sahabi finn al kot sa madam, kot sa sahaba Abu Darda, enn lot sahaba, inn al kot Abu Darda. Li trouv so madam, so vetman pa pe pran li mem kont, li dir li, "Ki'nn ariv twa, kifer to koumsa?" Madam la dir, "To frer Abu Darda, li nepli interese avek dounia. Li pas so letan dan ibadat, toulezour li gard roza, li fer koumsa, li fer koumsa." Alor Leprofet sallallahu alayhi, sa sahabi la, li finn atann Abu Darda vini, li finn res avek Abu Darda. Kan madam la inn amenn manze, Abu Darda li, "Be manze twa." Abu Darda dir, "Mo roza la." Lerla sahabi la dir li, "To kone, mo pa pou manze osi lontan ki to pa manze." Lerla Abu Darda, li finn kas so roza. Roza nafil, dapre sertin bann savan, gagn drwa kase dan bann sertin sirkonstans. Lerla, li res kot sahabi la, li trouve lanwit li leve pou fer ibadat. Li dir li, "Non, pa leve aster la, dormi, taler to leve." An dernie, dan hadith la, nou pou trouve, sa sahabi la, li finn dir avek Abu Darda, "To kone, to lekor ena drwa lor twa, to fami ena drwa lor twa." Lerla, kan Leprofet inn aprann sa evennman la, Leprofet inn aprouv parol de sahabi la, li pe dir li ki fale pa to fer koumsa. Vedir, to pas to letan zis dan ibadat, to pa manze, to pa fer tel kiksoz, to pa pran kont to madam, fale pa to fer koumsa. Donk, enn misie, li bizin donn hak so madam. Alor, isi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan explikasion de Ibn Kathir, li mansionn hadith, "خيركم خيركم لأهله." Meyer parmi zot, se seli ki meyer anver so fami. "وأنا خيركم لأهلي." E mwa, mo meyer parmi zot anver so fami. Vedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, meyer parmi zot, se seli ki meyer anver so madam. E li dir, Imam Ibn Kathir, li dir, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan li ti sourian, kan li pe koz konsernan Leprofet, so fason ki li viv avek so madam, دائم البشر, touletan li ti an sourian, يداعب أهله, li ti pe zwe avek so fami, يتلطف بهم, li ti ena sertin souples, sertin douser avek so fami, يوسعهم نفقته, li ti pe depans lor so fami, يضاحك نساءه, li ti pe fer so bann madam riye. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena sa kantite traka oummat lor so latet. Li ti pe pas so letan dan invit dimoun ver Allah, so letan dan ibadat, me ti ena letan pou tire pou so madam. Li dir, li ti pe fer so bann madam riye. حتى إنه كان يسابق عائشة. Li ti pe met go, galoupe. Nou pou trouve taler dan hadith, li avek Aisha, zot galoupe, met go. Get kouma li ti pe zwe avek so bann madam. Ki li ti pe fer ankor? Li ti pe rasanble tou so bann madam dan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena plizier madam. Enn lanwit li fer kot intel, lot lanwit li fer lor intel, sakenn so tour. Defwa ki li ti pe fer, zour ki li ena pou al kot tel madam, li invit tou madam, fer zot tou vini, asiz ansam, manze, bwar, blage, kouma nou dir, blage dan lang kreol, koze, ziska tar, detanzantan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. Vedir, li ti pe gagn leker, li ti viv avek lamour avek sa bann madam la. E limem li dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا." Meyer de bann krwayan dan so iman, se seli ki ena meyer karakter. Get bien la. Seli ki meyer dan so iman, seli ki ena meyer karakter. "وخياركم خياركم لنسائهم خلقا." E meyer parmi zot, se seli ki meyer avek so bann madam, par so karakter, dan so karakter. Get nou, get kouma li lie sa. Meyer, seli ki meyer dan so iman, seli ki ena meyer karakter. E seli ki meyer, se seli ki meyer dan so karakter anver so madam. Vedir, li ena relasion avek iman. Vedir, tret madam bien, li form parti dan iman, sa kiksoz la. Parey, nou pou trouv Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, "إني لأحب أن أتزين للمرأة كما أحب أن تتزين لي." Abdullah ibn Abbas, gran sahabi, Li dir koumsa, mo kontan anbelir mwa pou mo madam, parey kouma mo kontan ki mo madam li anbelir li pou mwa. Vedir sa osi, trouve fason ki bann sahaba osi ti pe viv avek bann madam.